Wid tid yettwalin TQ5, azul fell-awen. Ass-agi nesɛa timlilit d yiwen n urgaz i nettqadar aṭas, akka, Mass Ferḥat Mhenni, tɛeqlem-t-id, s yisem-is d aselway n unabaḍ aqbayli uɛḍil, nessawel-as i wakken ad nemmeslay fell-as ɣef mmi-s ameẓyan Mhenni, akka i teẓram, azekka, 19 yunyu, d amulli wis 16 seg wasmi i d aɣ-t-nɣan. Ad s-iniɣ i Mass aselway Ferḥat, azul fell-ak, Ferḥat Mhenni. Azul a Racid, azul akk wid d-ittwalin TQ5 Taqbaylit TV, Siwel, yakk les sites nniḍen, YouTube. Tanemmirt, Mass aselway. Wi yufan, aseqsi kan amezwaru, kiki, d ayen i ɣ-d-yewwin akka ɣur-k. Wi yufan ad nẓer ma mazal Ferḥat Mhenni yejreḥ ɣef tmettant n mmi-s 16 iseggasen aya. Ayen d-yekkan di tasa-k werǧin ad k-iffeɣ. Lmut n umeẓyan, ass-agi ugiɣ ad amneɣ yis. 16 iseggasen i iɛeddan, mačči kan yal aseggas i nettru, nettru kul lweqt mi ara t-id-nmekti nekk d yemma-s, d yessetma-s, d wayetma-s. Kksen-aɣ-t d ilemẓi, ḥewṣen tudert-is, u nekkni d win am akken i d-tefka tudert, yettṛeggim aṭas, c'est-à-dire, il était prometteur. Yettṛeggim aṭas n wayen yelhan i twacult, i uxxam, ula i umennuɣ aqbayli, imi d netta i yellan d imciwer-inu, d netta i yellan d imweṣṣi, d netta i yellan yettawi-yi-d lexbarat, yeqqar-d d acu i iḍerrun, d acu i ilaq ad t-xedmeɣ, am akken d taɛekkazt-iw di lweqt-nni. Donc, tisfi mazal-itt annect-ilatt, ur umineɣ ara iyi-teffeɣ alamma d ass ideg ara yi-yeffeɣ ṛṛuḥ ula d nekkini. Donc, akkagi nekkat, yal aseggas ttɛezzin-iyi-d lɣaci, am akken mačči d ur bɣiɣ ara iyi-d-ɛezzin lɣaci, mais akken i s-yeqqar akken Si Mnaɛzem, mi ruḥeɣ ttuɣ akk lemḥayen ay d-smektin amek i lliɣ, diɣ netta kul aseggas yettuɣal-d wayagi nekkat, mais ad ak-d-ggalleɣ d akken werǧin meḥsib tɛedda ssmana i ur nehdir ara ɣef umeẓyan deg uxxam. Tanemmirt, nettak-as ṛṛeḥma, akken i qqaren, iɣsan-is di talwit. Aselway, wi yufan tura ad ɣ-d-tiniḍ ma yella umaynut d temsalt-agi n tmenɣiwt n Meẓyan Mhenni, si tama n teɣdemt tafransist, akked keččini, ma yella akka umeslay yid-sen, neɣ anga i tewweḍ akken i neqqar s tefransist l'enquête. Tidet nwala-tt. Tiyita neẓra ansi d-nekka. D taɣdemt tarumit i yellan di lweqt-is, tenṭeḍ ɣer leṣlaḥ n Fransa yeddan d win n udabu amhersan azzayri, i igan d akken tidet werǧin tt-id-nnin. I wakken ad d-smektiɣ kan d akken, imi tebda l'enquête yakan, yiwen win imi fkan l'enquête isem-is le commandant Diepois. Le commandant Diepois, le commandant de la police, ur yi-d-yenni ara akk tidet akken i twata. Yiwen wass, deg wakken i yi-d-nnan lɣaci, wid akk yettubeḥten, wid imi d-tsawel la police, i wakken, tamsulta, i wakken ad d-inin d acu i walan, axaṭer ssnen-t, axaṭer ssawlen-as, neɣ ččan yid-s imensi ass-nni, akked Meẓyan, ssawlen-asen, sɛeddan-asen-d des vidéos. Nekkini, baba-s Umeẓyan, ur tesɛiḍ d acu i yi-d-sseknen. Donc, alammi d imi ssutreɣ di Bugaṭu, ad yessuter d akken ad waliɣ tividyutin-agi nekkat, d wamek i qeblen au mois de décembre. Meẓyan yettwanɣa di yunyu, 6 wagguren umbeɛd, d wamek i qeblen i wakken ad waliɣ des vidéos. Nekkini cukkteɣ d akken tividyutin-nni, kra n wayen yellan imeɛɛen, kksen-t deg-s. Imi aṭas i d-hedren wid yettwabeḥten yakan, ur ten-walaɣ ara, ur yi-t-id-sseknen ara i nekkini. Sken-iyi-d tividyutin, ad twaliḍ sin yemdanen regglen, yiwen s lqecc d amellal, nekk cukkeɣ yiwen, bien sûr, wayeḍ deffir-s s lqecc akken d aberkan, mais d ilmeẓyen i sin. Et ayen yeɛnan les circonstances, c'est que Ameẓyan yečča imensi akked kra n yimdukal-is, u gar yimdukal i yečča imensi, llan wid yettekkin di tmettant-is. S leɣder i yettwet, ḥellan-t-id ar dinna, niqal ad yuɣal ad yekcem s axxam, deg wakken ɣef 5 n ṣṣbeḥ ara yebdu lxedma. Donc, yenna-as ad tt-ikemmel kan akka deg lkat, ad iruḥ ad yečč McDo, iwala lmatch la France-Suède di la rue de Clignancourt. Umbeɛd, yettnadi ad yečč ciṭuḥ, iruḥ ar McDo neɣ Quick yellan zdat le Moulin Rouge. Il a pris des sandwichs, normalement, les vidéos n dinna ad lḥunt. Umbeɛd, nnan-d belli ur lḥint ara parce que ttwaxdament kan i wakken ad surveiller lɣaci sur place. Netta yella lekdeb. Ulac les vidéos yellan dans des lieux publics, hein, ur ttaǧǧan ara daxel-is les traces. Nekk nniɣ-as, ma d agella tavidyut-agi tella, le Quick abeɛdi, mi s-d-sservin la sandwich s les frites, ahat yella wi yeddan yid-s, neɣ yella wi yellan ṭṭerf-is, i wakken ad t-iɛqel bnadem. Donc la vidéo-agi nekkat tufeg. Et donc, itett asandwich-is tranquille, imi t-wten di sin yid-sen, yiwen s aqerruy, yiwen s aɛebbuḍ, jerḥen-t-id, u wten-t s lmus ɣer wul-is. Lmus, d'après l'autopsie, yesɛa 16 les centimètres. Imaginez, c'est une arme de guerre, c'est un poignard, c'est pas un couteau. Et un seul couteau, un seul coup de couteau avait suffi. Nutni rewlen, hein. Idammen-is ɣummen, amek ara d-iniɣ, ssarden-ten, il y a eu le passage de la voirie, kksen les traces dinna, netta wwin-t ɣer l'hôpital Bichat, anda wid ṭṭebbat yewten ad s-d-rren, ad xiḍen ul-is neɣ ur zmiren ara. Taggara, yeǧǧa-yaɣ. Les circonstances-agi nekkat, umbeɛd, aṭas i d-yewwin, i d-newwi lbayanat, les preuves, d akken d lḥukuma n Lezzayer i ixedmen aya. D acu, Fransa, taɣdemt taṛumit, tugi ad twali, tugi ad teḍfer abrid-agi nekkat n tsertit. Nniɣ-asen, tugim ad tḍefrem abrid n tsertit, fket-iyi-d abrid nniḍen. Au moins, afet-d wigi nekkat i yenɣan akka argaz-agi nekkat. Au bout d'un an, ad ttuɣ yiwet lḥaǧa, sbedden-d exprès une juge d'instruction d taqbaylit. U mi ara ruḥeɣ ad tt-id-waliɣ, tettuqam-d azrar-nni s tedsin amaziɣ, un pendentif amaziɣ, i wakken ad d-iniɣ belli ula nettat d tamaziɣt, am akken si tama i tella. Nettat si tama n Fransa i tella. Mazal yewweḍ useggas, tenna-k écoute, ulac les preuves, ad nɛeddi kan ad nklasi l'affaire. Aseggas kan. Normalement, l'enquête ad teqqim annect i ilaqen ad teqqim. Akken i yewweḍ useggas, la juge d'instruction, i wakken ad nɣen le dossier, la juge d'instruction a été mutée, ceggɛen-tt ɣer Bordeaux, fkan-d un autre juge d'instruction, ur d-nḥerw ara, ur yeẓri ara d acu i yeḍran, ur yeḍfir ara le dossier. Asmi walaɣ akken, ceggɛeɣ tabrat i Jacques Chirac, yellan d aselway n lweqt-nni. Nniɣ-as, tabrat-nni tzemrem ad tt-tafem ass-agi nikat di internet, yal yiwen ad yefhem. U Lina Moore texdem-d un article en 2018, 18 juin 2018, anda i d-tesda tabrat-agi nikat u d-tenna-d d acu tettxemmim nettat s timmad-is. Donc, imi ceggɛeɣ tabrat-nni, vers la fin 2006, ceggɛen le dossier ɣer Bobigny. Bobigny ur teɛni ara taluft. xedmen, transféren dossier ar Bobigny, i di lweqt i ara xedmen l'enquête ɣef wayen yeḍran, xedmen l'enquête ɣef Umeẓyan. Au bout d'un an, ils ont clôturé le dossier définitivement. Donc, qqaren-d ilaq un nouvel élément ara d-nefk i wakken, un nouveau témoignage, i wakken ad tɛiwed l'enquête s wadda. Aseggas-a, ndisidi ad nexdem un comité vérité pour Ameẓyan Mhenni, ad t-nesbedd azekka di talwit, i wakken ad nsuter di teɣdemt taṛumit, di lḥukuma n Fransa, i wakken ad telli le dossier-agi-inek i tikkelt nniḍen. A Mass aselway, aseqsi d-itteddun, neẓra dakken Ameẓyan Mhenni mačči d amezwaru akka i nɣan à cause de la raison entre l'Algérie akked colonne aqbur Fransa, acku yella André Ali Messili i nɣan yakka, mazal ar tura ur d-tbin ara tafat. Keččini tezgiḍ tettaruḍ, tessarameḍ di tira-inek, turiḍ idlisen, txedmeḍ-d akka i meqqar tisellaḍ neɣ des contributions s wazal-nsent di Q5, anda tenniḍ-d amaḍal ilaq ad ibeddel tura, ula d irgazen imeqqranen akka n tadamsa la yecban Jacques Attali, yuɣal ama d imeslayen-ik, xaṭer ma yeɣra bnadem le siècle identitaire, neɣ la France pourra-t-elle perdre son Afrique, et cetera. Tu étais en avant-garde, yeɛni tenniḍ-d akk lecɣal i d-qqaren akka tura aṭas les stratèges dans l'économie, dans la géostratégie, belli avec le Covid-19, ar zdat ilaq ad ibeddel umaḍal, on va mettre un peu plus d'humanisme deg-s. Ihi keččini, aseqsi-inu d waki, Mass Ferḥat, tessarmeḍ neɣ tumneḍ ahat azekka amaḍal ad ibeddel i wakken ad tettwakkes akk les raisons d'État ay yeǧǧen l'enquête ɣef mmi-k akked Ali Messili ad taweḍ ad tefruri tidet? Asirem deg wayagi nekkat ur t-kkiseɣ ara, ur yettmettat ara, ur neqḍeɛ ara layas, maca xas ad tbeddel tsertit deg umaḍal, les relations internationales, ad ibɛed wass if ara d-tban tidet. Axaṭer lweqt ideg ara ɛiwden tamuɣli i le dossier kamel, ilaq d'abord ad ɛiwden tamuɣli n tsertit, ad ibeddel uxemmem n wamek i ttxemmimen tasertit di tmurt-nsen, wa amek ara iɛiwed lebni n umaḍal, d wamek ara d-ters talwit i wakken ahat ad knun, wa ad qeblen i wakken dossier-agi nekkat n mmi, neɣ André Messili, ad d-yeffeɣ s timmad-is. Asmi ara tegrireb Lezzayer i lebda, ass-nni c'est sûr, ad d-ssufɣen tidet amek i tella. Skud sɛan leṣlaḥ nutni yakk d Lezzayer, ur umineɣ ara ad ibeddel kra. U tamurt n Fransa tebda, justement, tettbeddil tamuɣli ɣef wayen yeɛnan timura i teḥkem zik-nni, i tessuhers zik-nni. Les pays qu'elle a colonisés, tebda tettbeddil tamuɣli, imi ffɣent-as afus, ffɣent-as, yeffeɣ-itt ṛṛay deg wayen iḍerrun deg-sent, u nekkni nenna-t-id yakan d akken timura i nexdem temhersa, le colonialisme, la colonisation, ayen nexdem d ayen ur yebnin ara ɣef ṣṣeḥ. Imi Fransa tenwa ad texdem timura am akken tettwaxdem Fransa. Di Fransa llan les Basques, les Catalans, les Bretons, les Occitans, les Ch'tis, les Savoyards, les Alsaciens, wigi merra xedmen yiwet n tmurt. Ayagi nikat ur d-yeḍra ara di tmura nniḍen. Xas texdem-d tilisa akken tebɣa, tesdukkel iɣerfan gar-asen tebḍa-ten, umbeɛd tesdukkel-iten akk d wiyaḍ d ticeqqufin. Ayagi nikat ur d-igla ara s tlalit n waɣlanen imaynuten di l'Afrique. Un Camerounais ne se sent pas Camerounais. Win yellan d Akamruni, ciṭuḥ di twacult-is atan di Nigeria, ciṭuḥ di la Guinée, ciṭuḥ di Burkina Faso. Donc, Timura-agi nikat ur bnint ara ɣef ṣṣeḥ, ɣef wayagi i tent-irkeb ccwal deg wacḥal-agi, u d tid ur ttissinen ara arkad menɣir tadiktaturt. Ḥala tadiktaturt i izemren ad tesbedd timura-agi. U nekkini ɣef akken ttwaliɣ, wama akken t-id-yenna Tocqueville, De la démocratie, deg udlis-is, mi yeqqar De la démocratie, yenna-k belli amaḍal yettnernay, tadamsa tettnernay yid-sent, tetteddu, tettumɣur, tettagraw-d tugdut. Donc, la démocratie, mi ara tettnernay deg umaḍal, u tga d akken kra n wayen yellan injuste, yiwwas ad yeɣli. U iɣerfan-agi, imi ttwakksen izerfan n tudert, d'existence, le droit à l'existence, yettwakkes-asen, ass-agi nikat, imi ur mmuten ara 60 iseggasen, la décolonisation, amkan, am nutni, am iɣerfan nniḍen, gar leǧnas yedduklen, u nekkni, s Yeqbayliyen, s uɣerf aqbayli, aql-aɣ da, i wakken nekkni d-izwaren gar leǧnas nniḍen i d-ikkan si tamharsa, i wakken s wudem n uzref, s wudem n leɛqel, s wudem n tikta, ad nbeddel lsas i umaḍal, u iɣerfan am nekkni ad sɛun akk timura i yiman-nsen, ad sɛun inabaden n tarwa-nsen ara iḥarben fell-asen. Mass aselway, tanemmirt ɣef ttfaṣil-agi, tikkelt nniḍen, aṭas i d-tefkiḍ akkaki n ttfaṣil. Acu kan tura, ad nruḥ ad nemmeslay ɣef waggur-agi n yunyu. Yunyu, akken teẓriḍ, d yunyu n leḥzen ɣer Leqbayel, acku aṭas n tlufa i s-d-yeḍran di yunyu-agi, 14 yunyu, acu i yeḍran di tallit-nni n tefsut taberkant, 19 yunyu, d timenɣiwt n mmi-k, yeɛni 25 di yunyu d tamenɣiwt n Meɛṭub Lwennas. D acu ad d-tiniḍ akkaki ɣef wayen akk i d-yeḍran akkaki i Leqbayel deg waggur-agi n yunyu? Yunyu-agi yewwi-yaɣ-id ccwal, yewwi-yaɣ-id leḥzen, yewwi-yaɣ-id idammen, yakan en 1857. C'est le 24 juin 1857 i d-tella la bataille Icerriḍen, anda l'armée kabyle i d-tewwi Faḍma n Sumer tettwaɣleb si tama tatiknulujit tarumit, u syenna i d-tekka twaɣit-nneɣ. C'est la défaite de 1857. On peut pas parler de défaite parce que ils étaient supérieurs technologiquement, hein. Ad d-tiniḍ quelqu'un est défait, yiwen yerna-t wayeḍ, ma d agla ɛedlen allalen. D acu, seg wass-nni, donc, le mois de juin-agi nikat, i ɣ-d-yewwin tawaɣit. Sin d afella, nezmer ad d-nini d akken diɣen akit, niqal, uqbel, c'était au mois de juin en 65 que Si Lḥafiḍ allait conclure un accord avec l'État algérien pour la reconnaissance de la Kabylie et du FFS notamment, di lweqt-nni. En fait, à travers le FFS, on reconnaissait la Kabylie et ses droits. Et il y a eu un coup d'État, ça n'a pas pu aboutir. Umbeɛd, il y a eu bien sûr l'assassinat d'Ali Mecili, mais c'était pas au mois de juin. Par contre, c'était en 98. Et umbeɛd, tafsut taberkant, iḍra-d wayen d-iḍran, le 19 juin, nɣan mmi, 2004. Mais mačči ḥala tawaɣit i iḍerrun di mois de juin, il y a beaucoup d'espoir. La bataille d'Icerriḍen, xas ugarna. Hein, c'est un pilier, c'est un jalon, hein, d lsas, d tarkalt i f ara nbedd, i wakken ad nwali s lbeɛd, ad nwali ar deffir, ad nwali ar zdat. Hein, c'est plutôt l'esprit de résistance qu'il faut valoriser à travers le mois de juin. Le mois de juin, il faut pas oublier que c'est le 1er juin, que nous avons créé le gouvernement provisoire kabyle. Le 5 juin, nekkini s timmad-iw xedmeɣ-d tiɣri pour, qabel, on va rendre public la déclaration du 5 juin, swayes i d-berrḥeɣ i wakken tamurt taqbaylit ad tesɛu imal weḥd-s. Le 14, le 13 juin, deg yiḍ, entre le 12 et le 13, leɛrac di tmurt taqbaylit msefhamen i wakken ad xedmen l'esprit de résistance et de combativité, yella dagi nekk ad. Le 14 juin, c'est une journée de gloire. Même si nous n'avons pas pu, ɣas ma ur nessaweḍ ara ar yiswi-nneɣ, ad nali alma la présidence n Lezzayer i wakken ad ncetki, d tin i ɣ-d-ildin allen i lebda d akken nekkni d Lezzayer nemsebra. Deg wakken sin n Yeqbayliyen i iṣubben ar Lezzayer, tɛawed-d talalit tmurt taqbaylit. Tin akken temḍel Fransa di 1857, tɛawed-as en 1871, tɛawed-as, tusa-d-as tɛawed di lgirra-nni ur tessaweḍ ara. Donc, d tinna i d-yeqqimen i wakken ad nesnaɣ. Tamurt taqbaylit, le 14 juin, tɛawed-d talalit, teffeɣ-d deg uẓekka, yiwen ur tt-itettu ara. Même Fransa testeɛref di lweqt-nni, Hubert Védrine yenna-yak belli ur nettaǧǧa ara aɣref aqbayli tmassakrin, ur d-neggar ara iman-nneɣ. Donc, après cela, donc, on a fait, nekkni, le gouvernement provisoire kabyle, le 14 juin, c'est une date historique que nous avons remise à l'honneur. Llan wigad yeqqaren d ass n leḥzen, qqareɣ-d non. Il faut que ce soit une fête. Axaṭer d talalit imi d-nɛawed ad neslilu i wayen yeḍran di le 14 juin. Ulac imḍebbren di lweqt-nni ara yesselḥun lḥala akken ilaq, mais tamurt taqbaylit tehder-d am yiwen umdan. Donc, nekkin ar ɣur-i, yella usirem di le mois de juin-agi nekkat. Ata win bɣiɣ ad t-id-iniɣ ɣef yunyu. Tanemmirt, tanemmirt a Sexsi. Aneggaru, ɣef liḥala akka i tettidir akka tmurt n Leqbayel akka tura, a Ferḥat, meɛna yella yiwen akken tenqid bɣiɣ ad nmeslay fell-as, acku iḍelli TQ5 texdem-as-d yiwet akken l'interview, yiwen n uqcic d ilemẓi d aqbayli yettidiren di Belgique, ur nesɛi ara lekwaɣeḍ s waḥed ugar n 15 iseggasen aya. Ur yesɛi ara lekwaɣeḍ n Belgique, adabu azzayri, l'ambassade n Lezzayer di Belgique ur s-texdim ara le passeport, acku tenna-yas belli nwala-k akked Ferḥat Mhenni, imi trefdem annay aqbayli deg winnat di Bruxelles, tagi ssebba i d-tewwin. Donc, meskin, ad nesɛeddi le reportage ussan-agi, ur iwala baba-s mi yemmut, ur iwala yemma-s mi temmut, ur iwala tin i t-id-irebban mi temmut. Tamsalt-agi, les passeports, atan tettuɣal tout le temps. Ad nesɛu aṭas les reportages ad d-yasen ɣer zdat, am igad di tmurt yettwaḥerṣen ussan-a, les passeports akken ad ffɣen, am igad yellan di l'Afrique du Sud, gar-asen Yuba, gma-tneɣ, ussan-a le passeport uɣalen-t-id des apatrides. D acu-ki ahat i k-yeǧǧan anabaḍ aqbayli uɛḍil ihegga-d le passeport-agi amaynut. D akken akka aṭas i iferḥen, maca daɣen llan wigad i d-iqqaren, akka i d-teqsiḍ akka, a Ferḥat, ɣef tira tella tutlayt taɛibranit, llan kra d-iqqaren akka, d ayen i qqaren di Facebook, di les réseaux, est-ce que terra tmara le MAK JPK ad ixdem taɛibranit deg-s? Acu n ssebba i tella tɛibranit di le passeport? Di tazwara, widak ur sɛin ara lekwaɣeḍ, dagi nekkat di la diaspora, di lɣerba, maca ur ruǧaɣ ara ass-agi i wakken ad asen-d-afeɣ tawwurt. Ma tecfam, ad tafem di internet ar ass-agi nekkat, au mois de septembre 2001, asmi teḍra twaɣit dinna, neɣ ma 2002, ruḥeɣ walaɣ le ministre de l'Intérieur, Sarkozy, di lweqt-nni, imi fkiɣ yiwen umémorandum, nniɣ-asen, ssutreɣ i wakken Iqbayliyen ur sɛin ara lekwaɣeḍ di Fransa, ilaq ad ten-tḥesbem mačči d les immigrés, mais des réfugiés de guerre, imi d lgirra i f-id-rewlen si tmurt taqbaylit, di lweqt-nni i ineqq udabu azzayri ilemẓiyen-nneɣ. Sin d afella, xedmeɣ akked le comité des sans-papiers kabyles, dagi nekkat di Fransa, anda ddiɣ yid-sen ar les préfectures akk i d-izzin i Paris neɣ anda nniḍen, i wakken ad défendiɣ ɣef les dossiers n Iqbayliyen ur sɛin ara lekwaɣeḍ. Donc, Umbeɛd, asmi d-nusa s unabaḍ aqbayli uɛḍel, nexdem-d takarḍa taqbaylit, i wakken yal yiwen ad iḥuss iman-is belli d aqbayli. Umbeɛd takarḍa taqbaylit, nexdem-d l'attestation de citoyenneté kabyle. Mais i wakken ad yesɛu yiwen l'attestation de citoyenneté kabyle, ilaq-as ad istenyi belli yesteɛref s unabaḍ aqbayli uɛḍil, mačči s unabaḍ azzayri. Mi yexdem akken, il est en dissidence netta di lḥukuma n Lezzayer, donc ma yekcem ar tmurt, yezmer ad t-gren lḥebs. I tamura-yagi kan n Fransa, akked l'Europe, neɣ l'Occident en général, ur sɛint ara azref ad ceggɛent yiwen ar lḥebs ɣef tikta-ines. Ceggɛent ar Lezzayer i wakken ad yekcem ar lḥebs, neɣ ahat ad t-nɣen dihin. Donc, nous avons créé une procédure pour immuniser, pour protéger les Kabyles sans papiers dagi di l'Europe. U di la Belgique, zemreɣ ad ak-d-iniɣ, mačči d tikkelt, mačči d snat, anda ceggɛen-iyi-d i nekkini tabrat i wakken ad walin ma d agella argaz-agi nikat yuklal ad yesɛu lekwaɣeḍ di la Belgique neɣ ala. Dossier-agi d-tenniḍ akka nikat, ur yi-t-id-fkin ara. D acu? S la carte d'identité kabyle, s l'attestation de citoyenneté kabyle, normalement, ad yesɛu lekwaɣeḍ. Ayen yeɛnan, ɣas ad zzuɣren fell-as, di tazwara qqaren-d akk, ama dagi di Fransa, di l'OFPRA, qqaren-d, daymen qqaren-d i lɣaci, non, ttarran-d s tigwin mi ara ssutren le statut de réfugié politique. Mais avec le temps, ttaken-t-id. Axaṭer ur zmiren ara ad t-ceggɛen ar tmurt nniḍen, ma yeqqim dagi nikat, il lui faut un statut. À la fin, en fait, kkaten ad walin ma d agella yiwen yeskiddib, ẓer belli ur s-ttaken ara lekwaɣeḍ, win yeskiddiben. Tis snat, ma d agella yebɣa vraiment ad yeqqim di Fransa. Win yebɣan ad yeqqim di Fransa, ma yeɣli-d igenni ɣef tmurt ad yeqqim. Widak-nni ttaken-asen lekwaɣeḍ. Neɣ ma ulac, celui qui se décourage, yebɣa ad yuɣal, ur yezmir ad yeṭṭef, eh ben, winna fait partie de la sélection naturelle, ara ḍeggren ar tama-agi. Taggara-ya, nxedm-d apaspuṛ amsineg aqbayli. Amsineg aqbayli, di tazwara, nenna-d ad t-nefk i wid akk imi tugi Lezzayer ad sen-tefk amsineg. Abeɛda, imeɣnasen n tlelli n teqbaylit. D wigi i yettunefk, i wakken ad sen-t-nefk d imenza. Umbeɛd, llant tmura ara iqeblen i wakken apaspuṛ-agi ad yelḥu ar ɣur-sent, ad nemsefham nekkni d les ambassades-nsent, ce passeport est valable. Ccɣel, le passeport des Palestiniens, l'autorité palestinienne n'est pas reconnue par l'ONU, n'est pas en tout cas membre de l'ONU, et pourtant, timura taɛrabin i yebɣan, i iqeblen i wakken apaspuṛ-agi ad yelḥu. Le Sahara occidental, kif aṭas tmura yesteɛṛfen ar-is, apaspuṛ i iqeblen i wakken ad lḥun yis dinna. Donc, ula d nekkni s Iqbayliyen, ad ilint tmura ara iqeblen. Tira n tɛebranit ɣef upaspuṛ aqbayli, ma tebɣiḍ, nebɣa ad nwali amek i yal yiwen ara iwali tagnit. Nekkni nekkes deg-s taɛrabt. Wagi nikat, negzem-itt gar-aneɣ. Taɛrabt, bɣan ad ɣren d aɛraben, donc nekkni negzem-itt gar-aneɣ. Mais deg passeport, nous avons un passeport. Asmi d l'Angleterre i ixeddmen les passeports palestiniens, uraren s tɛebranit. U taɛebranit d yiwet n tutlayt, ma d agella Isṛayil yeqbel i wakken ad ninig ɣer tmurt-is s upaspuṛ-agi nikat, eh ben, taɛebranit ad tt-nuqem. Am wakken ara d-nger tutlayin akk n umaḍal n tmura ara iqeblen i wakken apaspuṛ-agi, amsineg-agi aqbayli, ad yeddu ar ɣur-sen. Ur nelli ara tmurt, ma tella tmurt taɛrabt i yebɣan ad teqbel, i iwejden i wakken ad teqbel apaspuṛ aqbayli, eh ben, sers taɛrabt zdaxel-is. Nekkni, nous ne sommes pas des racistes, nous ne sommes pas des opposants à une langue ou à un pays, neɣ nekkni nettnadi leṣlaḥ n tmurt taqbaylit, n uɣref aqbayli. Win i d-yesneɛmen ɣur-neɣ, ad nestenɛem yid-s. Wanu aql-aɣ, par exemple, tamurt n Taiwan, apaspuṛ-ines, llan kra steɛṛfen yes, llan wiyaḍ ur steɛṛfen, axaṭer sɛan les racines, donc ur ilḥa ara. Aṭas n tmura akkagi nekkat, d iɣerfan deg umaḍal, i yellan am nekni, d acu, axeddim-nneɣ nekni, tadiplumasit-nneɣ, tin i s ara nesselḥu i wakken apaspuṛ-agi nekkat ad yesɛu azal, u ad yesɛu ccan. I wid i d-yettmaqalen ɣef tira, amek i yura, ur umineɣ ara ḥemmlen taqbaylit. Axaṭer asurif i yexdem upaspuṛ-agi nekkat, umsineg-agi, yugar tira yellan sufella-s. U wagi nekkat, ce n'est qu'un prototype, c'est un spécimen. Tikkelt tamezwarut nexdem-it-id, i wakken ad yili wawal, nsedda-d taɛebranit. Sya d asawen, kra n tmura ara t-iqeblen, nekni tutlayt-is ad tt-id-nesseddu. Teẓriḍ belli, par exemple, apaspuṛ n la Suisse, deg-s 23, 26 des langues i yellan sufella-s. D acu, c'est pas sur la couverture, donc tutlayin ara nessexdem ad ilint d tuffirin daxel. Wanag ad tili teqbaylit, ad tili tegnizit, et probablement ad tili trumit. Sinon, les autres langues sont facultatives en fonction des intérêts du peuple kabyle et de l'Anavad pour sa reconnaissance à travers le monde. Tanemmirt a Ferḥat ɣef ttfaṣil-agi. Ad d-rnuɣ awal-iw, tikti-w, nekkini acku tabaɛeɣ aṭas akkaki aẓeṭṭa n tmetti neɣ les réseaux sociaux, walaɣ belli tamsalt-agi n umsineg neɣ lpaspuṛ i d-iḍegger sana akka anabaḍ aqbayli uɛḍil, yeskfel-d akkenni kra n tɣawsiwin ur twalan ara aṭas n Yiqbayliyen, acku aṭas i walaɣ ad d-skan akk les passeports n Lezzayer, la carte d'identité n Lezzayer, le permis de conduire n Lezzayer, yakk les fiches individuelles, familiales, il y a aucune trace de notre langue, de teqbaylit deg-s. Ihi, d acu i yeǧǧan ahat askasi-agi yusa-d ɣer tqatt, est-ce que vraiment Iqbayliyen sɛan amkan di tmurt n Lezzayer? Tebɣiḍ ad d-ternuḍ lḥaǧa ɣef annect-agi, a Ferḥat? Non, tessekneḍ, yerbeḥ, yerbeḥ, ad d-rnuɣ. Di tazwara, di ayen yeɛnan apaspuṛ-agi nekkat yakk d tira-s. Wigi akk i d-yennan acimi yura s l'hébreu, acimi ur d-nnin ara acimi takarḍa-nsen, apaspuṛ-nsen yura s taɛrabt? Nekni ad aɣ-d-inin amek, win yuran s taɛrabt, il est plus valide, plus valable que win yuran s l'hébreu. Wagi nekkat tessufeɣ leɛqel, yeɛni. Wid kan yebɣan ad sluɣen, ḥḍun, nniɣ-ak-id, l'événement, c'est le passeport, ce n'est pas la langue. La langue, on va l'arranger avec le temps, hein. Tous les peuples, tous les pays qui reconnaîtront le passeport kabyle auront leur langue sur notre passeport. C'est de la réciprocité et c'est en récompense et en traitement d'amitié avec les peuples qui reconnaissent notre existence en tant que telle. Donc, wayagi nekkat, Lezzayer ur tettbeddil ara. Ulac n xawa xawa. Ṭṭafar aytmaten-nneɣ iruḥen di txawawit-agi-ni, ruḥen di twaɣit, mačči di txawawit. Ass-agi qqimen d Iqbayliyen weḥd-sen. Ssawlen-d i uzekka, ad nwali azekka. Walaɣ ixawawiyen iqbayliyen ssawlen-d yakan i le 14 juin, i wakken ad d-seknen belli Izzayriyen akk ddan-d. Ddan-d iman-nsen weḥd-sen. Donc, ixawawiyen iqbayliyen ufan-d iman-nsen weḥd-sen le 14 juin-agi nekkat. Ayen yebɣu yekk-d sɣur tamurt taqbaylit, sɣur imeɣnasen iqbayliyen, d ixawawiyen neɣ ala, ur yettwaqbal ara anda niḍen. Ass-agi-ni iban-d kullec. Aqbayli zemren ad sɛukzen fell-as. Mi ifuk usɛukez, ad t-rẓen. Ma tecfiḍ, asmi yella urebrab di lweqt n Zerwal, le FFS ixdem Sant'Egidio. Yiwen seg imeqqranen n le FIS, nnan-as: "Acu ken-yewwin ad tawim Leqbayel yid-wen?" Ini-as: "Leqbayel, ur s-win wara, le FFS, ad ten-nḍegger. Awi-d kan ad nessiweḍ ɣer leḥkem. Tura nesɛukez fell-as, umbeɛd mi newweḍ, ad ten-nḍegger." Akkagi nekkat i xeddmen s Iqbayliyen akken ma llan. Win ara d-awin yid-sen, ad s-sseḥmun tabendayart i wakken ad s-inin aql-ak tewwḍeḍ, tmeqqreḍ, teswiḍ, mais mi ara tɛeddi tegnit, nutni ara t-irẓen. Wali Tufiq, wali Uyeḥya, wali Sellal, walit akk widak ixedmen i nnfeɛ n lḥukuma-agi n Lezzayer, nwan ɛni ad d-awin kra i yiman-nsen, taggara d nutni i ixellṣen kullec. Butefliqa yuker, nutni xellṣen. Butefliqa yenɣa, nutni xellṣen. Ihi, ad asen-iniɣ i waytmaten-iw iqbayliyen, ḥala tamurt taqbaylit i yesɛan irebbi i kunwi. Lezzayer ur yewsiɛ ara irebbi-s. Irebbi-s yettwaxdam kan i taɛrabt d tineslemt, ur yettwaxdam ara i tmaziɣt, ur yettwaxdam ara i teqbaylit. Axxam-nwen d tamurt taqbaylit, nekkni d imawlan-nwen, ḥala deg Rebbi-nneɣ ara d-rsen. Tanemmirt-nwen, waqlaɣ yid-wen. Wa ass-agi nekkat, yella yiwen, ad d-smektiɣ dakken wid i iɛeddan di ccreɛ, neɣ ma gren-ten leḥbas, nekkni iɣaḍ lḥal, wa ad nwet s leqseḥ s wayagi nekkat, ur nqebbel ara. Xas tiktiwin-nsen d tid-nneɣ mgaradent. Bɣan Lezzayer taɛrabt tineslemt, nebɣa taqbaylit, tamurt taqbaylit d tilellit, d tamunant, d talakant. D acu, ayen yeɛnan izerfan n wemdan, werǧin ad nexḍu, ur nettili ara ɣer tama-nsen. Ihi, yella yiwen weqcic, isem-is Ǧamal Azaɛim, gren-t lḥebs, axaṭer di Facebook yura-d, ur ẓriɣ ara d acu i d-yura, nnan-as belli tewteḍ di lislam neɣ di tmurt, ur sɛin ara azref ad awin yiwen lḥebs ɣef wayen i d-yura di Facebook. Ce n'est que l'expression d'une opinion. Ma d agla tella rregmat, rregmat-agi-nni, tella la diffamation, tella l'insulte, il y a le code pénal pour l'appliquer. Mais on peut, pour ce genre de choses, c'est du civil, ce n'est pas du pénal. Ur gren ara imdanen lḥebs ɣef waya. I wigi gren akka lḥebs, acimi ara, par exemple, Karim Tabou, acimi ara t-ǧǧen ar ass-agi nekkat di lḥebs? Zeɛma, ur skeɛriren yis, ha? Ad t-id-awin, ad as-inin ad tɛeddiḍ ass-a, ad d-awḍen ar dinna, non, mačči d ass-agi, ad t-rren i waggur nniḍen, deg waggur ar waggur. Ussan-agi mi ɛeddan, wwin-d yiwen i s-ixedmen ssinima, yenna-yas belli walaɣ imḍebbren, dayen nnan-iyi-d ad asen-serrḥen, u yiwen diɣen akit seg imḍebbren n unabad-agi nekkat, amhersan amesbaṭli, yenna-yak belli ad ten-id-ssufɣen, acimi ara xeddmen les appels, ad ten-id-ssufɣen, ur ten-id-ssufɣen ara. Imi dayen fran-tt d ṛṛay-nsen ad ten-id-ssufɣen, acu i ten-yeǧǧan di lḥebs? Acimi mačči d imir imir? Ha? Imdanen-agi ma yella k-ixedmen, il y a un dossier, on les passe en justice. Entre-temps, hein, il faut les mettre en liberté provisoire. Il faut les assigner à résidence. Mais di lḥebs, c'est de l'injustice, de l'arbitrage, je dirais même de l'incompétence politique, doublée d'un racisme surtout anti-kabyle. Voilà ce que je peux dire. Ussan-agi nekkat, ɣef upaspuṛ-agi tella-d yiwet lḥaǧa, hein, un député a demandé, s'est plaint auprès du ministre des Affaires étrangères pourquoi il avait convoqué l'ambassadeur d'Algérie à Paris. Axaṭer teḍra-d une émission sur France 5, anda i d-hedren kra wten-d di Lezzayer. Ini-as, Ferḥat Mhenni, le MAK, les séparatistes ont émis un passeport sur le territoire français, u yerna, vous n'avez pas convoqué le ministre des Affaires étrangères, mais plutôt l'ambassadeur de France, d'Algérie en France. A Ferḥat, ma k-id-tufeḍ, ɛni ad neqqim dima di temsalt-agi n lpaspuṛ. Ma k-id-tufeḍ lpaspuṛ, dɣa aṭas, ɛni, yeṭṭuqqet umeslay di Facebook, akka qqaren belli, a Ferḥat, acu i k-yuɣen akka-agi? Le drapeau kabyle, l'hymne national kabyle, l'équipe nationale de football kabyle, le passeport kabyle, un gouvernement kabyle, parlement kabyle, au lieu ad iruḥ ad ibnu tamurt n Leqbayel s wadda, c'est la base, c'est d'abord la base, ad ixdem les institutions sufella virtuelles à partir de France. D acu i tzemreḍ ad d-terreḍ i wigad i d-iqqaren lecɣal-agi, Mass aselway Ferḥat Mhenni? Tamurt taqbaylit terṣa ɣef leɛwayed yakk d tuddsiwin i d-ǧǧan lejdud. D tigni i d la base. D taddart, d tajmaɛt. d taddart, d lɛerc, d taxerrubt, d wigi nikat i d-ǧǧan lejdud, fell-as i ters tmurt taqbaylit. Win ara d-yinin belli di tmurt n Lezzayer ad nexdem l'autonomie, ẓret belli ur tezmirem ara ad txedmem l'autonomie ma d agella adabu yugi-tt. Wid yeṭṭfen adabu, wid yeṭṭfen tisura, ur ttlin ara tiwwura. Nutni ẓekren-t-id i wakken isem aqbayli ad yekuffer daxel n tizzayrit, alamma yemmut dayen. Walit, qqimeɣ dinna, xedmeɣ, nnuɣeɣ ɣef timanit n tmurt taqbaylit di 2001 almi 2008. Amer ukan yella wamek ara nesselḥu timanit, ara d-iban. Tili ad d-smeɛnen neɣ ad d-fken udem yelhan. Adabu-agi, ilaq ad awen-tali, ires ɣef la dictature. Il ne peut même pas accepter de décentralisation. Axaṭer, dès qu'il y a décentralisation, il y a perte de souveraineté et de pouvoir. Donc, ils n'accepteront jamais. Alors, penser à l'autonomie, c'est vraiment de l'utopie. La seule façon de lutter, c'est d'aller vers l'indépendance de la Kabylie. Et je vais dire pourquoi. Afid yeqqaren fédéralisme, l'autonomie et tout. L'autonomie est le privilège d'un gouvernement qui veut donner des prérogatives à des régions. Le gouvernement algérien ne le fera jamais parce que c'est sa remise en cause. Mais là, il y a déjà des régions autonomes. Cela veut dire qu'ils vont avoir droit de regard sur le budget, sur l'économie, sur les dépenses, sur la justice, sur tout. Il n'est pas prêt de partager une partie de pouvoir. Et ils sont toujours fidèles à la devise de Louis XIV. L'État, c'est moi, le pouvoir ne se partage pas. Donc, ils ne sont pas prêts à faire le saut. Deuxièmement, l'Algérie n'est pas une nation. Croire que l'Algérie va être démocratique, c'est vraiment se leurrer. Dès que la démocratie arrive, chacun tire la couverture, awehrani i Wehran, atergi i utergi, amẓabi i umẓabi, acawi i ucawi, aqbayli i uqbayli, et ainsi de suite. Aqsenṭini i uqsenṭini neɣ aɛnabi. La démocratie n'est viable qu'à l'intérieur d'un même peuple. Entre Kabyles, on peut diverger, on peut s'opposer, il n'y a aucun problème. Mais entre nous, la majorité peut décider. Mais quand tu vas faire un référendum, par exemple, ɣef tmaziɣt, mačči d ɣef teqbaylit, neẓra belli tamaziɣt, il est pluriel, il y a plusieurs langues n tmaziɣt. Tu vas avoir un résultat anti-amazigh. Donc, tu dois te soumettre à la majorité. Ce n'est plus une question de droit, c'est une question de démocratie, deg wayagi-nni. On ne peut pas choisir d'allier et la démocratie et le droit dans des situations pareilles. Le droit et la démocratie sont contradictoires, puisque le droit émane de la majorité, la majorité est contre un droit, donc le droit est bafoué. Donc, à partir de là, aytmaten, croire qu'on va construire une Algérie démocratique est une erreur. Croire qu'on va faire une autonomie en Algérie, c'est une erreur, parce que de toutes les façons, dans une autonomie, on t'impose la langue, on t'impose le programme scolaire, on t'impose le budget, on t'impose les impôts. Donc, on t'impose la police et la gendarmerie. Donc, l'ordre, c'est à eux de l'assurer et non pas toi. Donc, ce n'est pas une solution. Le fédéralisme, cela veut dire qu'il y a plein de peuples et de régions d'Algérie qui veulent se fédérer entre elles. Moi, je ne connais pas de peuples qui se fédèrent s'ils ne sont pas indépendants déjà. U yerna, d ayen i bɣiɣ ad t-id-iniɣ, mi d-hedreɣ ɣef l'autonomie, asmi d-hedreɣ ɣef l'autonomie, yeččur wul-iw d nniya d usirem. Nwiɣ belli d ayen isehlen u kullec. Umbeɛd ruḥeɣ en Espagne, ḥewseɣ dinna, walaɣ les Basques, walaɣ les Catalans, walaɣ les Canariens, walaɣ les Asturies, les Andalous, U ruḥeɣ en Belgique, walaɣ les Wallons et les Flamands, ruḥeɣ dans le fédéralisme, ar win ar Lkanada, anda le Québec yehder tarumit, en tous les cas, anda bɣuɣ ruḥeɣ. Ɣriɣ même tiktabin, toutes les contributions yellan ɣef les autonomies, et deg winat en Chine, même il y a des autonomies ethniques. Ça s'appelle comme ça, une autonomie ethnique. Les Ouïghours, par exemple, ont une autonomie ethnique, mais ad ttnaɣen kul ass pour leur indépendance. Ur ufiɣ ara yiwen weɣref yesɛan l'autonomie, yebɣa ad yeqqim di l'autonomie. Kra n win yesɛan l'autonomie, yebɣa l'indépendance. Puisque l'autonomie est un piège. Acimi ara nruḥ ar ɣur-s? Wwet azrem s aqerruy, ḥala l'indépendance i tt-iferrun. Tanemmirt-nwen. Akka, tanemmirt a Ferḥat, imi d-tekkiḍ seg wakud-ik, terriḍ-d ɣef yiseqsiyen-nneɣ. Ad d-smektiɣ kan tidiwennit-agi tezza-d ilmend n usmekti wis 16 n tmenɣiwt n Ameẓyan Mhenni. Mazal akka tidiwinniyin nniḍen i d-iteddun ar zdat di TQ5 ad t-id-twalim ussan-agi. Tid-nesmektay yal aseggas, akken ad d-nesmektay yakk wigad yenɣan di lbaṭel am Meɛṭub, d wayen d 128 ilmeẓyen i yemmuten di tefsut taberkant. Sya, ahat tebɣiḍ ad ternuḍ awal? Justement, ilmeẓyen-agi ikat i fi d-thedreḍ, ad d-iniɣ yiwen wawal. D kečč i ixedmen tavidyut i tejmilt i Umeẓyan, s tsimfunit i xedmeɣ nekk akked Jean-Étienne Leroux. Aseggas i d-iteddun, ala ttheggiɣ la musique-nni Ulac ssmaḥ ulac n Uleḥlu, i wakken ad tt-nehdu i ilmeẓyen n 2001, yakk d wid akk yeɣlin ɣef tlelli taqbaylit. Tanemmirt. Ad txedmeḍ s wudem asimfuni? Oui. Ah, igerrez, waki d asali. Qrib ad fakeɣ yak. Waki d asali igerrzen, ad d-nawi ameslay fell-as ma d-teffeɣ tadwilt-a fell-as. Tanemmirt-ik a Ferḥat, kenwi d kunemti i d-yeqqimen yid-neɣ, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit.